Only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. Mira, yo conozco a Hugo antes de que se casara con mi hermana, como 10 años antes. Parreamos juntos y todo. Yo creo que han sido felices durante 50 años, porque si no, no estarían celebrando. Le tengo mucho aprecio, porque mi hermana ha estado de él, al lado de él muchos años, 50 cumplen hoy día. Y con él parreé antes de casarse con mi hermana. Me casé yo antes y soy menor. Así que imagínate la felicidad de estar con mi hermana aquí y con él, que vivía muy feliz y muchos años más. But then again, too few to mention, I did what I had to do and saw it through without exemption. ¿Cuántas cosas podría decir en este momento? Agradecer la felicidad de estos 50 años. Uy, como sabe, ha sido el único amor en mi vida. 50 años juntos han sido maravillosos. No soy tan excesiva en palabras, pero sí en acción. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. Estoy presente, querido amigo, celebrando tus 50 años de feliz matrimonio. Tienes una hermosa y linda familia. Tienes 4 hijos y 10 nietos. Más de 60 años que somos amigos y te tengo un aprecio muy grande. Muchos cariños, saludos y ojalá la salud te acompañe por muchos años más. Me gusta el primer traguito de café,
sentir como el sol se asoma a mi ventana y me llena la mirada de un hermoso amanecer. Me gusta escuchar la paz de las montañas, mirar los colores del atardecer, sentir en mis pies la arena de la playa y lo dulce de la caña cuando beso a mi mujer. Quería agradecer esta oportunidad que tuve, gracias a mis primos, de presenciar las bodas de oro de mis tíos que más adoro, de mis tíos preferidos. ¡Ay, qué bonita es esta vida! Yo vine desde Italia especialmente para esta ocasión. Fue muy difícil llegar aquí, ustedes saben, sobre todo por el COVID. Y sinceramente me emocionó mucho, nunca pensé de llegar. Me emocioné sobre todo por la organización, por toda la dedicación que le hicieron sus hijos para llegar a esto. Y sinceramente agradezco a todos. Qué bonita está la muerte con aguardiente y tequila. Tío, los adoro, los amo. Agradezco especialmente a mis primos que me permitieron la oportunidad de poder presenciar esta cosa. Y tío, los amo. Tío Hugo, tía Lale, mis segundos papás. Los amo. Me gusta escuchar la voz de una guitarra, brindar por aquel amigo que se fue, sentir el abrazo de la madrugada y llenarme la mirada de otro hermoso amanecer. Borrarme de la lista, pero yo le digo que ¡ay, qué bonita es esta vida! Y aunque a veces duela tanto, y a pesar de los pesares,